Iha Sesta loron 25 fulan ne'e, família matebian Amu Arnaldo Soares Pereira Babu, padre no madre, inklui sarani sira husi Parókia Balide Dili, halot mate-isin Amu Arnaldo iha semitériu Maloa, Ailok Laran, Dili. Antes atu halot, família halo uluk misa requiem iha Igreja Balide, ne'ebé prezide husi Amu Bispu Metropolitanu Dili, Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Iha nia omilia, Amu Bispu Dili Dom Virgílio do Carmo hateten, Igreja Katólika Timor-Leste lakon bibi-atan di'ak ida, ne'ebé durante ne'e apoiu ona Dioseze Dili, liuhusi nia dedikasaun tomak ba uma-kreda, hodi haklaken Maromak nia liafuan ba ema hotu. Hanesan aman ida ne'ebé lakon nia oan, hanesan maun ida ne'ebé lakon nia alin, hanesan kolega ida ne'ebé lakon nia belun, sentimentu de dor. Ne'e, ita hotu ne'ebé pertense ba família boot ne'e, ita lori, dezde horisehik mai to'o momentu ida-ne'e. Maibé nu'udar ema fiar-na'in, ita mós tenke foti duni matan ba Maromak, no agradese ba Maromak ne'ebé iha nia laran luak haraik mai ita Padre Arnaldo Babu. Iha ita-nia moris, iha ita-nia família, iha ita-nia dioseze, hanesan baibain ema dehan. Kada ema ne'ebé Maromak permite atu hola parte ita-nia moris, atu hola parte ita-nia viajen moris ninian, ne'e grasa ida. Ita mós agradese ba Padre Arnaldo Babu, ba nia prezensa iha ita-nia arkidioseze, hahú kedas wainhira nia sai sei iha semináriu, no ba nia tempu, no nia enerjia hotu ne'ebé nia gasta ba kreda lokál, to'o oras ne'ebé Maromak fó. Arsebispu Metropolitanu Dioseze Dili ne'e mós la haluha fó agradesimentu ba matebian, tanba durante iha nia moris, matebian fó duni nia prontidaun hanesan amu-lulik, hodi kolabora di'ak ho Amu Bispu Dioseze Dili no amu-lulik sira hodi halo servisu ba uma-kreda. Pesoalmente, ha'u hakarak agradese Padre Arnaldo Babu durante tinan ida-ne'e ba nia disponibilidade, ba nia loke-an, ba nia prontidaun, obediénsia nu'udar amu-lulik, kolaborasaun no boa vontade, hodi la'o hamutuk ho ha'u nu'udar bispu, nu'udar bispu ho padre, aman no oan, nu'udar oan no kolega, to'o momentu ikus iha ninia moris. Ha'u-nia admirasaun boot tebes iha ami-nia viajen hamutuk, maski la ruma iha Naktuku laran, maibé nia manifesta abertura, abertura boot ida ba Maromak nia Espíritu Santu, ne'ebé orienta esforsu hotu atu redeskobre fali ninia vokasaun. Amu Vigáriu ka segundu asistente Parókia Balide, Arnaldo Soares Pereira Babu, moris iha Aldeia do Hoho, Suku Haufu, Postu Administrativu Letefoho, Munisípiu Ermera, iha loron 4 fulan Abríl tinan 1979. Oan husi Januário Babu no inan Lúcia Soares. Amu Arnaldo nu'udar oan ba daruak husi maun-alin na'in 11. Matebian tama eskola iha Semináriu Menór Nossa Senhora de Fátima, Balide, Dili, iha loron 16 fulan Jullu tinan 1995. Iha loron 8 fulan Dezembru tinan 2008, simu ordenasaun diakonál husi Dom Alberto Ricardo da Silva, no iha loron 31 fulan Maiu tinan 2010, simu ordenasaun saserdotál husi Dom Ricardo da Silva. Amu Arnaldo sai hanesan bibi-atan hahú iha tinan 2010, no koloka iha Parókia Imaculada Conceição Balide iha tinan 2020, no iha loron 24 fulan Setembru ne'e, matebian hakotu iis ho idade 41, iha rezidénsia Parókia Nossa Senhora Imaculada Balide, Dili. Abraão Amaral, Osvaldo Amaral, GMN.